Pulang joto nai tongai tahu rai bohong sono oke entertainment YouTube channel langsung ko thumbnail kai title numa bai noro buki mangkha te sai mangkha lekha khalayo tini ni ketal video wo noro numi mangkha khoroksa chini takhuk tiprasa tophane khoroksa juan omo sakrasa bo tangei bo tini wansarok bai bojaknani nangkha o bojakmano tei जों tini sabai sukrubui salayano bo wngkha khoroksa party juda khai tongnai tei kaisa party hingkha tabuk je party tabuk je present o sorkar government wngoi tongo o party ni borok baino bo tini bojaknani nangkha khoroksa bojaknai hingkha chini tiprasa tei bunai hingkha hingke wanjoi Bangladeshi tangei bo borok bai bojaknani nangkha phiaba o wansani nogo bo maisai tongya o wansao bi nogo maisai tongya phiaba tini wanjirok Tripura rajyo o Bangladesh ni phaioi borok belai kheno gunda wngkha borok bahai khe gunda wngkha borok poila Bangladesh ni wanjirok Tripura o hapaikha haphaioi tabuk chini Tripura sarok no borok phan khawui rangseng khawui tabuk gunda phunugui tongkha tangoi hingkha hingke chini Tripura sarok agi o jara jara tabuk daisongni amol ba koto songni amol logo
Sia enggai belai kheno chini tiprasa rokno jongjalo khai klangkha. Aprung jangke rang 200 bai 300 bai 500 bai khlaioi tabuk paijago bahai paijak tini tiprasa neta rok. Borok afuru mungsa sia borok jas rang bangkha asukbai no wanji rokni khitung enggai himoi tongkha. Tei a khitung wngma bai borok rang masao 2000 3000 khlaioi. Tei afuru hingka hingke tamo wngkha borok khai rang 2-3 hajar mwchai tongo je local ni neta rok. O neta rok wngkha tiprasa. Tei a tiprasa neta rok hingkai tabuk local o je samung khlaisanai chini tiprasa rok no borok afuru 200-300 khlaioi rang riwoi borok vote tok riwo. Borok je vote khlaio borok a party o no vote tok riwo. Borok no 100-200 khlai nogo nogo rang riwoi a party o vote tok riwo. A tok rimani bisingtwi a party pass enggai tabuk pass wngmani ulo hingka hingkai borok mukhumantri mankha tei kwbangma MLA tei kwbangma GS MP abo hairok borok bebak no bongni wansa rok no manbai kha. Tei manma mano ulo hingka hingkai Tripura rajyo o borok teibo Bangladesh ni borok ni jati rok no teibo borok tunani chengkha. Borok tu kaisa no 10,000 20,000 ahaikai salono aswkhe habriwui tongo. Borok ni sorkar mukhumantri bo borok ni jati ni borok no tei borok ni se sorkar hingkai borok ni iccha. Aboni bagui borok Tripura rajyo o Bangladeshi rok no lakle lak habrima baise usuk Tripura rajyo o wansa rok habui borok ni songkha kwbangma wngoi thangkha. Tei tabuk hingka hingke tongnani tong kesep thangnani bo kesep aboni bagui tabukkhai wanjiro ni tiprasa rok no songkha kom nungma bai borok tabuk jai khaiya care khaiya aboni bagui buo togo bwtharo abo hai khlai tongkha. Tei asol oro main jotoni main oro o bul khai rok hingka hingke agini bura rok bura neta rok chini tiprasa dophani bura neta petuga rok se omo hai srishti khaioi tabuksu joratwi chini tiprasa rok jongjalo khlai tongmani nango. Borok a jora rogo aswk no sikha hingkai belai kheno sakhamung. Phiaba a bura rok sini bul khai klangya tabuk je present o minister khlai tongnai MP GS borok se tabukkhai a agini srishti no naharwui tabuk 2025 ni tiprasa rok no o chela sikla burui sikla rok no sia murkho swnamui tongo. Tangoi hingka hingke borok tabuk 2025 tei agi o hingka hingke 1988 1980 a jora rok bai se tabuk pointo same to same khlaioi borok tiprasa rok no bokka swnamui tabuk thokai tonio. Phiaba borok ni amo belai kheno chaya klaio. Agini bura rok borok se lekha pora kwrui wngui phano abo hai bul khlai khana. Phiaba tabukni je MP GS minister kwbangma pod tongjak chini tiprasa dophani neta rok borok pointo tabuk phano agini borok rok sia ahai wngui tabuk bo chini tiprasa rok no amo hai khe no rang riwui sia sia rok no borok ni logi himriwui tongo. Phiaba kubui lama borok tei chini tiprasa hangkrai ni bagui tei tiprasa mwthangjakmani bagui bo lama o himnani nang borok abo tabuk pointo sia. Aboni bagui se tini oro nung bai nung bo tiprasa bo bo tiprasa sinilaiya wnglai tongmani nango. Phiaba omorok no belai kheno sinani nangmani. Tangoi hingka hingke norok nogui mangkha amara Bangali hinui wansa rok
tabuk thanjangoi chini tipra sarok no se tabuk hamya sai tongo borok kok silchawui tongo social media o tipra sarok singmo satongo hinui tei kwbangma chini agini record khai kalangjak bongkin chondro chotopadai borok no bini mong no chikondio hinui chini tipra rajyo tabuk wansarok kok silchawui tongo asuk bura 79 bosorok 60 bosor ungjak bura thirje bahai ke chini tipra sarok no kutugui tong bahai ke sawui tong tei borok ni wanjui dopharok no bahai ke thansa khlaiui borok ni logi o hindiwui toni norok nugui mankha borok bwswkhe khasi borok asuk chai nungui thanda khlaiui susto khlaiui asuk tongnani jorao borok ni wanjui bosongni chrai rok thinangni chrai rok olo birman manani hinui borok tabuk no borok permanently khai kalangnani bagui o bura tabuk photo bo chaitogui tongo bini mung wngkha bini mung kisa mongma hai tongkha Garonga Rudropal bini mung wngkha Garonga Rudropal bo asuk bura o se naidi bahai ke borok ni bagui borok tei wanjui thinangni chrai rok ni bagui permanently khai kalangnani bagui tei bo saitogui tongo tabuk buksong man khasi baidi tei kaham lama borok sabo chini tipra sarok no mwthangnani bagui kaham lama himui tong o borok no se sinidi o borok loge se thangdi rang puisa borok kogya kotor kogya rang puisa tini khana kwrui borok kwthang tongkhai chini tipra sani manthai tongkhai chong thinango bo chong kurul koti malik wngnai chong abo se chong uansukmani nangnai chong chikonsa brain no je phaima bai chong a uansukma bai chong cholimania chong kutuk khlaiui chong uansukmani nangnai saimanani nangnai tabuk buksong norok video no paithak jora naitokmani bagui norok no belai kheno paiphlaia hambai tini ni video o.